now I would like to welcome Senator Jordan Steele John for his speech. Thank you so much for giving me the opportunity to speak briefly with you today, and I want to thank the organisers of today's event for putting so much energy into bringing us all together. It is an honour and a pleasure as the Australian Greens Foreign Affairs spokesperson to once again gather with supporters of democracy in Myanmar, with representatives of the National Unity Government, as the member of the only political party in the Parliament of Australia who recognises the reality that the NUG is the only legitimate government of Myanmar. And I think it is really worth reflecting on the journey that we have been on together these past 3 years as we have worked in collaboration and cooperation to ensure that the Australian government takes action to restore democracy in Myanmar. When the coup occurred, there were words from the Australian government. Together we have forced governments of both political persuasions to turn their words into action. When they hoped that we would fall into despair and despondency, we have instead organised together, forced them to implement sanctions upon the junta and then to expand those sanctions. And it is a wonderful thing to see that finally we have managed to achieve together an expansion of sanctions to cover the production of jet fuel. But there is more that we must do. These sanctions must be expanded to cover all senior and executive members of the fossil fuel organisations and resource industry bodies that are providing the financial support to the junta, and the Australian government must take action against Australian corporations who continue to do business with the junta in the full knowledge of the human rights abuses they are perpetrating. That is wrong, and the Australian government must take action to stop it. We must also work with the NUG and other allies in Myanmar to make sure that humanitarian aid is delivered on the ground. We cannot allow the junta's blockade of humanitarian aid and their active work to prevent that aid reaching people that need it desperately on the ground to succeed. And we must make sure that this Australian government together engages with the reality that continually parroting the line that they support the 5 principles outlined by ASEAN will somehow magically resolve the situation. We know that it will not. We know that there needs to be active engagement between the Australian government with the NUG and other actors, not only to make sure that we restore democracy and remove the junta from their position of domination, but also to ensure the success of the post-junta Myanmar that we are working to create together. And that begins with the Australian government formally recognising the NUG as the only legitimate government of Myanmar. That is the goal that we will continue to work with you to achieve, and I look forward to the day when we can gather together and celebrate the restoration of democracy and justice in Myanmar. Thank you so much. Thank you so much, Senator Stanley June, and also Ms. Zoe Daniel, MP. ကျွန်တော်စောစောစကားလေးဖြတ်လိုက်တာပြန်ဆက်ပြရစီ။ဆိုတော့ဒီ financial နဲ့ပတ်သက်လို့ Yeah, that. Good to see you again, Taz.
take a look. 1, 2, 3. And you this way. Thank you so much. Lurangera, Blausi met. Dollar the time? Nathan? Tantia Chelsea. Tantia Chelsea. So, Alamo 8.7 million US dollar, no? US dollar. Australian dollar is 10 million dollar. 10 million dollar. A Miazo contribute local general NUG bond, NUG bond, where get a Pamana, Australia, Nangan in net 2.7 million US dollar. Shiva. EOD bono, EOD where so alo 2.3 million US dollar Shiva. The support group the Toneta fundraising the low biro Lurana. That's not young at Tigunyare figure pare, no? 2 years is Lurani that Genomatia. The CRB support group they are super Lurana. All about 1.7 million US dollar. So that's another Australia in our Piana, no? That a nice seminar general Australia and Blauti who won't pound get it. So, you know, Tandaman seminar, General Sozo, BOB, CG, BOB, no? And not a Saruta seminar, Ocho is seminar, Ocho is seminar, Belonganema Mature, the Nitaga CDM, Civil Disobedient Movement, Dini, Tisua, Ochoima, Manani, Chedama. And not only Dagala, Siaris Yamaru, Tango, Chosani, Anadine, Tony Bonline, Tango, Chosangama, Neo Winsel Suga, the Nangalo, to Satanja Chele Gendro, Chele Yagama. Tango, Shizashima, Anadine, Tony Bonline. The town, Tango, and a goes at table, no? Goes at Timale, Tanshin at the Somon Osua, thank you, Chele Janai, Chele Luyana. I may a cook, Newton. Not on the setting, my Anna Demo Juzare. A cool not on the Sally, don't name Yama to Rubelu Pinile. Siamar Alo Umima. Dale General the Newton in Abono, the Hama, the Ocho in a better the Simianaswe, to road the Nedi Ocho Lumiao, the Pema, General the Eugene Mohammed, the Pidu Ocho is the Nico, a council Pia, Josani, a cool Lessie let to do the Pocana Ocho is the Nidu. The piece and I move on, not Josani in Yashiva. Tale, General Ocho, Simeanama, on Yamuriva. Now, so are the Ludu Simeanama, not Ludu Arne. Ludu also let General Pirene Pipa Shinjiva. That General Pipa in Ava. Now, so I support group with Lugera 1.7 million Shide, General Sanapia Welly, Tasayako, Nitane Nanga, Suarigo, Dog shout, Titi Tidari, Pure Bini. Ero, Bari Pure Big Luchila. General a cent don't say Jola gave me. But my own saying that on the set it on General Babioles raw. Me online said that the Diamo and Eugene Mohammed the Diawin. The message was General Diga paid and around the setting. The setting, the setting is Rabiosi Amluro. Josi Amluro. And around the sending the Satoma General Babioles raw. Me online also the city I can be. Through you will do that. Now, to roll it means you just see Pandini there. Ludayan Sana Taramusaya, a year watching me, the Mabi Mapini, every go, Kuni Bewu Lure, so that Sakao Biore. The bigger than it, the town said to Autowasa Biro, see on Yamuri, Yai Pila Kama, and Uju Mila and Migo, a Diga Migo Nakushi Valley. So what the Yawun who let to Mamiro, the Yawun and the Rula Candy, Ludayan Sana Taramusole, a Yai Kuni Bidi, Bidi Lahamana, General Yoga Sakari. Don't need that shit. Uma Pinso, the no minute don't have it. Nemati Ma. To get Duka Young Lulu, a Dika Kuniraga. The Didaga and Lururia Kunira, UN agency Malone, no TV Saya, INGO Malone, Lulu see, Lulu Remabe, Lulu Abe, Lulu Piancuni, a poesy, the Dika Lupira. And all, Piano to get Kuni Pesi, D. Lulu see young look Biba. Lulu see Yauchi and Amate. A poesy to Kua, Sakasasima, Mapo de Tama, Duru Okunibu, Bime Sureha, Bejeba. No General Ultima, no Luapa, Ninema, Mapo de Zamushi. Namani, Sakasama, Pansi Shima, Duru Person, Pokime Sura, Bejeba. Namato about it, so that the gay
လူတို့အကူအညီလုပ်နေတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေဒီ NUG တို့မဟုတ် ERO တွေနဲ့နီးနီးကပ်ကပ်ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်နေတဲ့အဖွဲ့တွေရှိတယ်ဒီအဖွဲ့တွေကိုကူညီပေးပါဒီအဖွဲ့တွေကသာလေတကယ်ထိအောင်လုပ်နိုင်ပါမယ်လို့ကျွန်တော်တို့မနစ်ကနောက်ဆောက်ပြောခဲ့တယ်အဲ့တော့ဒီနှစ်ဒီအစိုးရ၅ခုကနေပေါင်းပြီးတော့မှ agency ပေါင်းလိုက်ဆိုကျွန်တော်တို့ Australia ဆိုရတယ်သူကအခုအဖွဲ့အစည်းတွေကိုကူညီဖို့အတွက်ဟိုလူကောင်းတယ်ထိတ်ခေါ်စာတွေထွက်လာကျွန်တော်ပတ်ခွင့်ရတော့ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာနံပါတ်1သူတို့စီကနေပြီးတော့မှဒီ grant တွေပေါ့နော်ဗန်နာရေးအကူအညီတွေရှောက်ဖို့အတွက်ကမှတ်ပုံတွေရှိစရာအသေးအဖွဲ့မှတ်ပုံတွေရှိစရာမလိုဘူးကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့စကားတစ်ခုပေါင်းသွားတယ်ဒုတိယကကိုယ့်အကူလုပ်နေတဲ့အလုပ်အဖွဲ့အစည်းဆိုရင်လာမလျှောက်နဲ့ AUG သို့မဟုတ် ERO အဖွဲ့အစည်းတစ်ခုခုနဲ့လက်တွဲဆောင်ရွက်နေတဲ့အထောက်အထားပြနိုင်ရင်လာလျှောက်ဆိုတော့မနစ်ကကျွန်တော်တို့ advocate လုပ်ခဲ့တဲ့ဟာတွေကအောင်မြင်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ပြောင်းလဲလာတာတွေရှိနေပါပြီအဲ့တော့ဒီနေ့ဒီချိန်မှာ NUG ကဖြေရတဲ့ဘေးခံတဲ့မေးခွန်းနှစ်ခုရှိတယ်တစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ဒီနေ့မေးအောင်လိုက်ကြာဆုံးသွားရင်မနေ့က NUG ဘာလုပ်မှာလဲပေါ့နော်အဲ့ဒါတစ်ခုရှိတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ NUG ကဒီလောက်မြန်မာပြည်မှာလက်နက်ကိုင်ဖွဲ့စည်းတွေအများကြီးဖြစ်နေတယ်ဒီဖွဲ့စည်းတွေကိုညီညွတ်အောင် unified force เนาะတကယ် one team one voice ဖြစ်အောင်လုပ်နိုင်စွာရှိရလားဆိုတော့အဲ့မိကုန်းနှစ်ခု NUG အမေးခံပါဒီမိကုန်းကပြီးခဲ့တဲ့အောက်တိုဘာစီရေးအောင်မြင်မှုတွေကိုကဘာကမြင်တွေ့လာပြီးတဲ့နောက်မှာတခြားအရင်မိကုန်းတွေအကုန်ပျောက်သွားပြီးတော့ဒီမိကုန်းနှစ်ခုရှေ့ရောက်လာတော့ဆရာတို့ဆရာမတို့တတိထားမိမယ် January လ31ရက်နေ့မှာ NUG နဲ့မဟာမိတ်တွေကနေကြေညာချက်တရားထုတ်ပါတယ်နော်အဲ joint political statement ဆိုပြီးထုတ်ပါတယ်အင်္ဂလိပ်လို2မျက်နှာရှိတယ်မြန်မာလို3မျက်နှာရှိပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ statement ကတကယ်တမ်းကတော့စောစောကမေးထားတဲ့မေးခွန်းတွေကိုအဖြေပေးလိုက်တာပါအဲ့တော့အဲ့ဒီ statement ကိုဆရာတို့ဆရာမတို့လည်းဖတ်ပြီးသားလို့ယူဆပါတယ်အဲ့ဒီ statement မှာ implant ထူးခြားတာလေးတွေပါတယ်ပုံမှန်အားဖြင့် statement တစ်ခုထုတ်ရင်ဘယ်အဖွဲ့အစည်းကထုတ်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီအဖွဲ့အစည်းရဲ့အထိမ်းအမှတ် logo တွေပါတယ်အဲ့ဒီအဖွဲ့အစည်းကိုကိုစားပြုနိုင်စွာရှိတဲ့အဆင့်ရှိတဲ့လူတွေကအောက်ကနေကိုစားပြုပြီးတော့ site ထိုးတယ်လက်မှတ်ပါတယ်ဒါပုံမှန် statement တွေမှာပါတာသို့တော့31ရက်နေ့ကထုတ်တဲ့ NUG နဲ့မဟာမိတ်တွေကထုတ်တဲ့ statement မှာနံပါတ်1 logo တစ်ခုမှမပါဘူးနံပါတ်2 signatory လက်မှတ်ထိုးထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်မှမပါဘူးပါတာကဆက်သွယ်ရန်ပုဂ္ဂိုလ်ပဲ4ဦးပါတယ်တကူကဦးတင်ထွန်းနိုင်ဒီ NUG ကိုကိုစားပြုတယ်နောက်ဘရိုစောရာနီ KNU ကိုကိုစားပြုတယ်နောက်ဦးအောင်ဆန်းမြင့်ဒီကရင်နီကိုကိုစားပြုတယ်နောက်ဒီ3ယောက်ပဲနောက်တူပါတယ်ပေါ့နော်ချင်းကဒီကိုယ်စားလှယ်တူပါဒါ contact person တွေနဲ့ပါအဲ့တော့ဒါကရှင်းပြောရင်ကျွန်တော်တို့ပြည်တွင်းပြည်ပမှာရှိတဲ့ community တွေမြန်မာ diaspora community တွေရောပြည်ပကအစိုးရတွေပါကျွန်တော်တို့ message တူပေးလိုက်တာအဲ့ဒါပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ထဲမှာရှိနေတဲ့ညီညွတ်မှုကခင်ဗျားတို့အပြင်ကမြင်နိုင်တာတဲ့အများကြီးနဲ့ရှိုင်းနေအများကြီးကျင်ပြန့်နေနောက်ပြီးတော့တတန်နဲ့ဖြစ်နေပြီဆိုတာကိုပြောတာပေါ့နော်။ဘာလို့လဲဆိုတော့အဖွဲ့အစည်း logo နဲ့အဲ့ဒီအဖွဲ့အစည်းတာဝန်ရှိတဲ့လူပဲ sign ထိုးရင်ဒီအဖွဲ့အစည်းရဲ့ကြီးညာချက်ပဲဖြစ်မှာ။အဲ့လိုအဖွဲ့အစည်း logo တွေမပေါင်းဆိုတာကဒီသဘောတူညီချက်ပေါ်မှာဘလောက်တိုင်းတာထိနော်အဓိကကြတဲ့လူတွေကသဘောတူညီထားကြတယ်ဆိုအတိတ်ပဲပြ။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့နေဦးတော်လိုင်းမှာပါနေတဲ့အင်အားစုတွေကိုကြည့်လိုက်ရင်အုပ်စု3စုခွဲလို့ရတယ်။တစ်ဖွဲ့က NUG နဲ့တရားဝင်မဟာမိတ်ပြုထားတယ်ကျွန်တော်တို့လူလူမြင်ခွင့်ပါလေဒီနေ့ခြားပေါ်ပြတယ်အဲ့ဒါတော့ K3C ပေါ့နော်ချင်းကရင်နီကရင်နဲ့ချင်းပေါ့ကျွန်တော် K3C ကိုခေါ်နောက်တစ်ခုကဒီလိုမျိုးတရားဝင်မဟာမိတ်လုပ်ထားသလားဆိုရင်လုံးဝလုံးမထားဘူးတရားဝင်မဟာမိတ်အနေထားမှာတတ်တာဘူးလုံးဝမရှိဘူးသို့တော့လူတော်လိုင်းမှာထဲဝင်ညီနိုင်နေတဲ့လုပ်နေတာရှိတယ်ဥပမာရောက်ပိုင်းညီတော်3ဘွဲ့နော် MNDAA နောက်ပြီးတော့ AA နောက်ပြီးတော့ TNL အများကြီး NUG နဲ့လုပ်နေတာရှိတယ်မြေသားတင်သားတွေလည်းရှိတယ်သို့တော်လည်းတရားဝင်မဟာမိတ်လားလို့ပြောရင်မဟုတ်ဘူးနောက်တစ်တရားအုပ်စုကပါလဲဆိုတော့မဟာမိတ်လုံးဝလွတ်ထားခြင်းမရှိတဲ့လက်နက်ကိုင်ဖွဲ့စည်းတွေဥပမာအပြင် UWSA ဝါပေါ့နော်နောက်မိုင်းလာပေါ့နော်တခြားသော RCSS တို့လည်းရှိသေးတာ RCSS က SSP ပေါ့နော်ဒါတွေလည်းရှိတယ်သူတို့ကြတော့လုံးဝမဟာမိတ်ဖွဲ့မရှိဘူးဆိုတော့ဒီလိုမျိုးမဟာမိတ်အမျိုးအစားသုံးမျိုးရှိတယ်ကျွန်တော်တို့က logo တွေနဲ့ထုတ်လိုက်အတန်
ကလုပ်သွားမှာပါAustralia အစိုးရနဲ့ NUG ကြားမှာကျွန်တော်တို့ official level engagement ရထားပြီးပါပြီဒါအစရရထားပါတော့ဒီနှစ်ကိုတော့ political level engagement ရအောင်ကျွန်တော်တို့စူးစမ်းသွားဖို့ရှိပါတယ်အဲ့ဒီအတွက်အဓိကဒီ step ကတော့နိုင်ငံရေးဝန်ကြီးဒေါ်စင်မောင် Australia ကိုလာပါမယ်တော့သူကီးစင်အတွက်ကျွန်တော်ဒီနေ့ညနေ3 နာရီနိုင်ငံရေးဝန်ကြီးဌာနမှာအစည်းအဝေးရှိပါတယ်နောက်ဒေါ်စင်မောင်ရဲ့ကီးစင်ကထူးခြားပါလိမ့်မယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့သူတယောက်တည်းလာမှာမဟုတ်ပါဘူးစောစောကတရားဝင်မဟာမိတ်ပြထားတဲ့ဒေသလီစီကချင်းကရင်နဲ့ချင်းရဲ့ကိုယ်စားလှယ်များပါသူနဲ့အတူလာမှာဖြစ်ပါတယ်တော့ကျွန်တော်ဒါလေးကိုဝိတ်ဆိုင်ဒီဘုတ်ကိုပြရတယ်